Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Lesedi FM ke molelo. Ha ke o dumedise wena ya le ntlong ya kokelo. Ke utlwile hore ke matsatsi, ke utlwile hore ke dikgwedi. O kula o kwa ke baoki mo le dingaka. Ngwana mme ba le tshepo e tileng ya hore o tla fola. Ke utlwile hore ntata lona o a kula. Ke utlwile hore mmalona o a kula. Hape ke utlwile hore kgaitsedi ya lona e a kula. E ban le tshepo e tileng ya hore o tla fola. E ban le tshepo e matla ya hore o tla fola. Ke sa tswa utlwa hona jwale hore mongwe wa leloko o ile a ameha kotsing e mpe hampe ya koloi. Ho a pulwa, ho a piswa. Ngwaneso dingaka di tseba mosebetsi. Ha re mme dithapelong. Ha re mme dithapelong hona jwale. Molaetsa o sa tswa kena hape. O mpolellang hore lesea le sa tswa fihla. O molaetsa ke wena o mpolella hore le fihlile maobane. Re a leboha. Modimo motle. O motle ka nako tsohle. Re a leboha. Ngwaneno ha re holele hle. Ha re holele. Momamedi metsotso e robedi le sekoto. Kamora hora ya borobonga. Ha o le leetong hona jwale hlompha melao ya tsela. Dibakeng tse ding le kgethehile. Mme ha o le jwalo mebila e a thella. La ile hore hona jwale ha o kganna mono ha o sa bona empa tseba hore mmila ono o a thella. Theola lebelo. Theola lebelo. Ikokobetse. O hlomphe melao ya tsela. O itlhomphe le wena. Mona ene le yena le bokgatebe a re bua le nna ntate ke mametse. Ke tlabe ke ntse phoso e kgolo haholo ka rananeo la makgulong a matala. Hanke ke ka kena hona temane Pretoria. Moteng o ileng ha bolawa bana ba babedi ba banana. Ke rata hore ke re kharo le lapa lena modimuti. Modimuti. Phepihle. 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 Ke ntho e bohloko e etsahetseng lapeng la lona. Ke ntho e bohloko e otlampelo e etsahetseng ka hare ho motsona wa rona batho ba batsho. Re a kae motho motle ha ke tsebe. Re lebile kae ha ke tsebe. Empa morena wa tseba. Wa tseba ko shebile ha o kena hona jwale mesong o tswa mo o tswang teng o kena o sena thabo. Athe mono o ile teng ha wa ka wa fumana thabo na. Athe mono o le teng bosiu kaofela ha wa ka wa fumana thabo na. Ha ile mona o kena ha hao o sena thabo. O kena ha hao o sa thaba. Athe bosiu bo kaofela ha wa ka wa fumana thabo. O ska iphoqa. O ska iphoqa. O ska wa leka wa iphoqa. Ha o tswa mo o tswang teng e re ha o kena ha hawa o dube bana. O dube ba o ska leka wa duba bana bana. O ska leka wa duba bana. O tswa mo o tswang teng tshwantse be o fumane thabo. Ha thabo yo hlotse mo o tswang teng ha o kena ha hao ikokobetse. Bona ngwana ka bona moshemane bona ke bua le wena o seng hona hle monna ke a o kopa a se ha hao mo. A se ha hao mono ha o tswa mo o tswang teng di o hlotse ntho tse o hlotseng o botletsa ntho batlang ho ietsa lapeng lena. O ska tla iphoqa
wa iphoqa a o phoqe lapa leno wena ka buena wa iphoqa o ska wa nahana hore ha o etsa tsena tse o di etsang o fihla o sengona o phoqa mmao ka pantatao wena ka buena wa iphoqa a go itlhomphe itlhomphe butman ngwanana o ska etsa ntho e etsang o ska wa etsa ntho e etsang ha lerato leo la hao lile la o nwesa parafini mo o tswang teng o ska fihla ka dintho tsa hao mona ha be lerato leo la hao le a o tsikidisa ha le o tsikidisa rato leo o ska tla iphoqa hae mona o ska tla iphoqa ha o tsikidiswa ke ntho tsa hao tse o neng o di tsamaetse bosiu kaofela e le hona o kenang hona jwale o kena ka tsela ye o kena ka yona o sa hlomphe le o hlompha wa iphoqa o ska nahana wa iphoqa ngwanana kena ka tlung ha ele re batla wa robala tsa morobala o phumule ha bosiu bo shapile bosiu bona kaofela bo shapile bo etseditse mehlolo tsamaya o phumule o kwale molomo kwala molomo ngwanana utlwa thola kwale molomo se tsela o bua le mmao yeno kapa le ntatao hlolwa ke ntho tsa bosiu kaofela o fihla mo ka tsela o fihlang ka yona ha o sa fumana thabo mo o tswang teng ngwanana ha o sa fumana thabo kwana mo o tswang teng hlompha mona ha re a o roma thabong eno e na le matsetse rona ha re a re o ye thabong eno ya hao ya o hlotseng ya o kopantseng le matsetse ska re hlompha ska ra o lelekiswa ke ditshitshidi tsa masiu mona o botlo tena hae mona ska ra o lelekiswa ke ditshitshidi tsa masiu tsa mesong tsa o sa di tsebeng o botlo re etsetsa mehlolo mona o tlo etsetsa nkgono le rata o bo motsekise le tšhelete ya hae o tlo etsetsa ntatemolo le rata o motsekisa le tšhelete ya se yena itseng o lo longwa ke menwang ya masiu a se yena itseng o lo longwa ke ditshitshidi a se yena itseng o lo lata matsetse mo latileng matsetse teng tla mono bo mo etsetsa le rata ka ntho tseo e leng tsa hae itlhomphe a tsebe ho rapella itlhomphe a tsebe ho rapella khotso motho motle ke tlo kopa moruti maine hobane jwale hona le mo ke lokelang hore ke eteng leetong lena ke tlo mo kopa o seng hona ke tlo mo kopa hona jwale ke tlo bua le ena ke re moramaine mo fokeng e motle naneng lena le legolo la makgulong a matala le a qala jwalo ka leeto la kajeno ke tlo mo kopa hore a ka re fe thapelo a fe e mong le mong wa rona thapelo ya leng leetong la bophelo ya nkang leeto la bophelo a fe mong le mong thapelo o seng hona ya hle ya ngolang buka ya hae ya bophelo momamedi re ko botse potswena pele ntate moruti maine a rapela na bukeng ya hao ya bophelo ke efe chapter yeo batlang hore e tlolwe na bukeng ya hao ya bophelo ya o ngolang hona jwale ke lefe leqhepe ke a fe maqhepe a o ratang hore a tlolwe ke a fe maqhepe a o ratang hore a ske ya balwa ke nkile lelekela saka ka sebeya ka thoko hanyane ke re bukeng ya hao ya bophelo ke a fe maqhepe a o reng ana a ske ya balwa ana kampa tlolwa ka ke ba tlora balwe maqhepe ana ke tlo kopa moruti maine o seng hona hore a ka rapele le rona ha re nka leeto lena la bophelo ka ra nnana o la magolong a matala re ke malate mo fokeng e motle ntate maine phoka mo fokeng wa ka hle dumela o seng hona ntate Motau dumela mo fokeng wa ka o seng hona ntate Motau
ke botsa momamedi potso ene ke sa batle go e botsa gore leetong lena la hae la bophelo ebe go na le maqhepe a batlang gore a tla tlolwe na ga ntse a ngola buka ya bophelo ke botsitse fela tabakgolo ke gore Mofokeng e motle ngwana Chiefy a ka letsetse legodimo go mogala ha re nka leeto lena leo re dulang re lenka beke le beke ke a leboa Mofokeng wa ka. Ntate Motaung ha re tloetsa thapelo. Ha re tloetsa thapelo. Hai Potswere bukeng ena ya bophelo. Main Ebe ke dikgaolo difeng tseo o lakatsang go di tlola? Maine Ebe ke maqhepe a feng ao batlang ho tabola? tsamaya ngwana Chiefy. Ntate Motaung itse ha o bua ka buka Main yaba moya o hlotha kelello ya ka, amen, yaba ke khutlela morao, hallelujah, eka ke ala le khlepe fatshe, hallelujah, iba ke ntse ke sheba dikgaolo tsa bophelo ba ka, iba ke ntse ke sheba chapter e nngwe le e nngwe, ke sheba khepelelelele. Ntate Motaung ha ke supe hore dikgaolo tse di na le tshusumetso ya kgaolo e fitileng. hallelujah, mme Ntate Motaung na le momamedi ha re shebile, yes, e kata ho na le maqhepe my ao re ka ra lahla, emma ho na le kgaolo e kang re ka itlosa bophelong ba rona. hallelujah, e re ke supe Ntate Motaung ke tshwanetse ke etse tapelo, dibuka ha di lekane ha di tshwane. kakata, ho na le buka tsena tse maqhepe a maholo tse kgolo, hallelujah, ho na le engwe buka o e bona re buka ena e ka ile ya tshelwa ke mafura kapa ke tee. ho na le tse tshesanyane tse ngotsweng ka dipalo tse tlase kapa tse nyenyane haholo. potso ke ena, ha o sheba dikgaolo, sheba buka ya hao, ke dikgaolo di feng tse horeng moruti maine Ntate Motaung hoja ka fihla kgaolong ena? Ntate Motaung moruti maine hoja ka ska ka fihla qhepeng lena, hoba kgaolo e latelang jwale e hahlametse. Ntate ka lebitso la Morena Jesu, Modimo wa ka ha re hetla, hallelujah, re phetla buka ya bophelo, hallelujah, dikgaolo tse fapafapaneng. ho na le maqhepe a nang le dikgapa, Modimo wa ka mang ho na le maqhepe a bonahalang hore ho ilate ha jowa tse mafura, ho na le maqhepe a sa ngolwa Modimo a re bodutu bo ne bo rapere. Ntate re kena leetong hape la lenaneo la maqhulong, a ko thuse ka letsoho la hao jwale hore ho ke ho ngole bophelo ba rona botjha. hallelujah, Ntate rona re lekile empa wena ha o ngola ha ona ya ka phumula, hallelujah, ha o bula ha ona ya ka pala, amen, ha o phahamisa ha ona ya ka kokobetsa. Ntate re mema boteng ba hao, moya o halalela re thuse hore re tle re toloke pelo ya Modimo ka jeno. Ntate re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste re a lebohang Ntate.
ha o ba motswalle wa Pinki tseba hore na o ba motswalle ha o ba motswalle wa Palesa tseba hore na o ba motswalle ya jwang ha o ba motswalle wa Nthuteng o ba motswalle wa Tselane o ba motswalle wa Susan o ba motswalle wa Nani o ba motswalle wa Sekete o ba motswalle wa Leboa o ba motswalle wa ngwana Lebeta tseba hore na o ba motswalle ya jwang ha o ba motswalle wa Thuso tseba hore na wena o ba motswalle ya jwang ha o ba motswalle wa Lefu tseba hore na o ba motswalle ya jwang ya o botsa ngwaneso seng hona ka rananeo la makgulong a matala ho Lesedi FM lenaneo lena se laka ke lenaneo la hao lenaneo lena se la Lesedi FM ke lenaneo la hao o ba motswalle ya jwang batho o ba motswalle ya jwang lelapeng na o ba motswalle le motho hore le kopane o senya motho e mong lebitso na o motswalle eo le tshwarang dikopano masiu o senya motho e mong lebitso na o motswalle eo reng ha le kopane dijong ha le ja le tswile motsheare ebe le lo bua ka motho le senya motho e mong o motswalle ya jwang ha o ikgethela hore o ba motswalle wa motho ya itseng mosebetsing kerekeng mono locationeng mo motseng strateng se o phelang o sona ha o ikgethela hore o ba motswalle wa lelapa lena o ba motswalle ya jwang ke a botsa morena o itse ke botse ka jeno o ba motswalle ya jwang ha o kgetha o ba motswalle lelapeng leo o ba motswalle ya jwang ka jeno motswalle lelapeng le itseng o motswalle ka jeno lelapeng le itseng maobane o no le motswalle hobaneng ka jeno so se motswalle wa lelapa lena hobaneng ka jeno so se motswalle wa lelapa lena le hloyo le lekana le etsang hore ebe ka jeno ha le sa le metswalle tsileleng ha ne ke le leetong le leholo mose ho mawatle ke ile ka kena kantorong e nngwe mane India mme ke ne ke le motseng o mongwe o bitswang Madhya Pradesh ha ke kena kantorong ena ka fumana monga kantoro a ngotse molaetsa mme molaetsa wa hae o no re o seke wa ba motswalle mme wa fetoa noa setswalleng sa hao o tloa mona khaelo re morao mane o beile setshwantsho sa nkwe a re motswalle ya ikgethetseng nnete ke motswalle o reng ha nkwe e kena ka tlung le yena a kena o tla thusa o lwantsha nkwe ena hore seke ya bolaya bana a ra se motswalle reng ha nkwe e kena ka tlung yena ba fapana le yona ke motswalle reng ha e kena a kene a tlolwana le yona ho thusa hore nkwe ena e seke ya harola bana ya ba bolaya ke a botsa momamedi hore wena o ikgethela hore o be motswalle wa motho o ba motswalle ya jwang na o ba motswalle ya buang ka bana ba motho na o ba motswalle ya buang ka lelapa le na e ba wena motswalle ya buang ka lelapa lena leo le motswalle wa lona na e ba wena ya ntshang ditaba tsa lelapa lena leo le motswalle wa lona na wena jwalo ka motswalle o ba motswalle ya jwang na o ba motswalle ya qabanyang
na o ba motswalle fela eo le kopanang ka mabitso a batho na? Ke tla tswela pele hape ka tseo ke ileng ka di bona ka kantorong ena. Maobane mantsibuya ha ke itlhopha ke itukisa. Ke ile ka hula le ditshwantsho tsa moo ke neng ke tsamaya teng, hobane ke ne ke nka ditshwantsho. Ya ba ke kopana le kantoro ena mane Madaya Brother ka mane ka India. O ba motswalle ya wena o motswalle ya jwang? Ha o potela motswalle wa hao o mo lakaletsa bobe na o mo lakaletsa bobe na? Ebe ka kanelekwa le mo wa dulang teng, ebe ka kanelekwa le mo wa sebetsang, o ba motswalle ya jwang? Ore booking bila se buka hona le boteng moo maqepheng ano a leng le boteng. Ha o kena setswalleng o ske wa ba nuwa, ore ha o kena setswalleng ore o seke wa fetoa nuha. Ere hona jwale tle ke late moruti Maine ore na wena o motswalle ya jwang? Na o motswalle wa senokwane? Na o motswalle wa sekeleme? Na o motswalle ya jwang? O motswalle ye o ileng gore o phokojwe ha o kena setswalleng o fetoa phokojwe. O motswalle ena ya batlang ho thuswa empa o hloleha ho thusa motswalle ileng ya hao. O motswalle ena ya ratang hore o motswalle ya jwang? Mofokeng e motle Moramaine sebaka ke sa o metsotsong e 10 ka morao hora 10 re tlabe re nka mabenkele. Palama phuka Ntate Motaung, palama. ha re tloa re tluile ka buka. Ka o tshaba jwa. Ya ba re sheba mefuta e fapaneng ya dibuka. Hallelujah. Ra sheba hore hona le tsena le boemo bo itseng, hona le tse maqephe a matenya, hona le tse maqephe a mahodu. Hallelujah. Ra sheba hona le engwe bukana e kanyetsetswe ke kofi kapa mafura. Maine Yengwe buka ena maqephe a yona a khomarelane ha o khono bala. Ntate Motaung di ka teng mo e khomarelaneng teng. Le metswalle e meng e teng e jwalo. Maine ore Ye leng buka yo ka khonang ho e bala. yes. Hona le metswalle ye meng ye jwalo ka buka e setsweng ka ba le besete kapa dijo kapa mafura. Hai. Ntate Motaung o a tseba ha o tlo bala mo hona le bothata. Yeah. Ha ke hane khaolo ya bonahala empa di ka teng ha di bonahala. Hallelujah. Ka lebaka la hoba hona le ntho e setseng buka. Hallelujah. Metswalle e jwalo e teng. Ntate Motaung hona le metswalle e meng buka ena jwalo ka ha o e shebile hona le enang le lekoko le thata. Maine Hona le enang le lekoko le bonolo. Ntate Motaung metswalle ye meng e jwalo. wa ba wa re Maine Ntate Motaung hona le metswalle e jwalo e nang le dipelo tse thata. mofu. Empa hona le metswalle e nang le pelo e bonolo. Hallelujah. Momamedi tsamane le nna la makgulong hobane ka jeno lena hona le ntho e Modimo a tlo o thusa ka yona ya hore o ko kgutlele metswalleng ya hao. O shebe o lekodisise na ya nnete ke efeng. Jwale wena o bo etsa qeto ya hore qeto e nepahetseng ke efeng. Ntate Motaung Modimo re ha o hetse re be le metswalle kakata me hona le nepahetseng hona le fosahetseng. Ntumelle ke pote ka mona ke le wena India. Maine Ore ha o no kene kantorong eo. Yes. Ha o sheba le boteng ho maneuwe dipampitshana Se buang ka metswalle fela. se buang ka metswalle fela. Maine Ke kopa nke ke shebe ena ya bobedi e o ileng wa e bala e reng
e ba motswalle ya lokileng, Hallelujah. motswalle ya hantle. Ha. Ntate Motaung itse ha o e bala yaba ho tla ona buka ya diprofobia. Hallelujah. Momamedi hona le mo re tlotla re ya teng. Ntate Motaung diprofobia chapter 17 le chapter 18 le pepe 539. Motswalle o motswalle ya jwang. Ntate Motaung phopholetsa ka ra Bloemfontein tshwara N1 fete Windberg Yes. a ko pote ka nqane bo Kronstadt o nyolowe. Ho botsa na motswalle ya jwa nyolohela udimo Gauteng o kene dibakeng tsohle hore na o hokae o Sandton kapo Centurion o Pretoria. Ntate Motaung ha ke re botse potseng wena o motswalle ya jwa O motswalle ya jwa. obane ho ka ba bonolo ho sheba hore na yena motho wa bobedi yo re nke motswalle wa hao jwa re bua le wena. O wena. Wena sheba peleng ya hao na o motswalle ya jwang. Kgaolo ya 17 temaneng ya 17 hodima mantswe a neng a ngotswe India reng e ba motswalle ya lokileng ya hantle. Temana ya 17 e ba e sereng. A ko e ba le Mofokeng. Ntate Motaung temana ya 17 e re motswalle wa motho o mo rata ka mehla. Motswalle wa motho o mo rata ka mehla. E ba ngwana bo tlokotsing ya hae. Ha. O re Ntate Motaung motswalle ke re nkwe ha e kena ha bale. Yes sir. Jwale ba wa lwana le wena wa o thusa o ema le wena. Jwale ke utlwa mantswe a diprofobia e hlile a hlola pelo ya ka motswalle wa motho o mo rata ka mehla, o mo rata ha eme, o mo rata ha dutse, o mo rata ha phahame, o mo rata ha wele, o mo rata ntho di tsamaya hantle, o mo rata ntho di sa tsamaye hantle, mohlangi ntho di sa tsamaye hantle. Motswalle wa sebele o bua toro ya hao, o bua kganya, o bua lesedi wa o bolella hore ho tlo loka. Maine. Motswalle wa sebele ha bui ka wena o bua le wena. Ntate Motaung o bua le wena ha bui ka wena. Hallelujah. Yeo ke motswalle wa nnete e tla re ha batho ba bua ka wena ebe yena a lwana dintho ho na le dibulete tsa dinkang a ba bolelle a re senyenwa. Yes sir. Ba bolelle a re ho bona le ka bua ka batho Hallelujah. empa yena ne skela amabitso o ke motswalle wa nnete. Moramaine. Ntate Motaung Momamedi ke a o kopa hle Ntate Maine o do Proverbia 17 verse 17. Motswalle wa motho o mo rata ka mehla. E ba ngwana bo tlokotsing ya ha. yo Ntate Motaung Tswela pele Mofokeng. Ntate Motaung o tsebe yo ke motswalle wa nnete Ya ke yena. ye tla re ha o imetswe Ha. wa o jarisa ha bui ka boima. O ema le wena Ntate Motaung ho na le mehlala e mengata ka hara Bibele. Bua hle ntate. Yanka e otsa ho pepesa bonnete ba hore e hlile metswalle ya sebele. Yona e tempa jwale mona lentswe la Modimo le re motswalle wa sebele. Motswalle wa motho o mo rata ka mehla. Hallelujah. Ntate Motaung re phela nakong eo lerato la batho le tsamayang ka timetable. Tshwara jwalo fela Maine re mabenkeleng. Lesedi FM ke molelo. Motswalle ya jwang tsama Mofokeng. Mofokeng. Ye Maine. Ntate Motaung potso ya ka jeno ha e re metswalle ya hao e jwang. Motswalle. E re Wena. o motswalle ya jwang. Yes ya botsa. Bana ba bang re a ba bona a re ke re bue ka nna le wena. Hallelujah. Re metswalle e jwang. Ntate Motaung ke kopa ntse le hona qepeng leo E nta. o bo so sheba kgaolo ya 18 temana ya 24 e leng temana e etelang tlase mane. Ke ho yona moruti Maine ebile monwana ka ke yona motho ya na leng metswalle e mengata. Ho yena ke tshenyehelo. Mohlomong motswalle e mong o
wa kgomarele motho ho fetisa ngwana bo motho. Ntate Motau motswalle wa nnete o jwalo. Yo O kgomarela lo feta bana beno. Ha o bona lerole le dutse le hodima hae. Ntate Motau dintho ha di sa sebetse hantle bophelong ba hao, yena ya o kgomaretseng lo fetisa bana beno. ha Ke yena Ntate Motau ya emang ka maoto, ya hlanakang ya lwana. Ntate Motau ha nke ke bue nnete, ho na le dintwa tse hlanakwang ke metswalle ya rona. Ho na Ntate Motau le dikgomane tse tjholotsweng ke bona. maine Bao ke metswalle ya nnete, metswalle e seng ya nnete, kgomane ha e le teng. O bolella batho ka sekgowa hore bomo e ntse e otla lenaka la mothekenyane bikinyana. au bikinya Ntate Motau o jwetsa batho hore motho eo o hatile hodima kgomane. o mashale O mashale ntho e ka nna ya phatlohaneng kapa neng. Ha tshwanetse ya be teng a tlo thusa Ntate Motau ho tlamolla kapa ho deactivate bomo e ska ya. maine Empa yena ke a opelang bomo matsoho ya sa thusi motswalle mo mamedi a ke tsebe na o kae. E ka nna ba o Soweto kapa e ka nna ba o Tlase, e ka nna ba o hodimo Limpopo kapa o North West kapa Eastern Cape. Yes. Mamela hantle mo mamedi a ko kene official page ya rona a ko re bolelle motswalle ya jwang. Ntate Motau metswalle ya nnete ntse le teng, le e fosahetse ntse le teng. Mme Ntate Motau ha ke shebile nako mo e leng teng, metswalle ya nnete Metswalle. e tseile teng, Ntate Motau le motswalle ya fosahetseng o teng. o teng Ntate Motau, ene ba fosahetseng Yo ba na le mokgwa wa ho pata ho fosahala ha bona. maine Hobane motswalle o tshwanetse a be le ponaletso. Wa e hopola buka ele na le maqhepe a kopaneng. ya maine Motswalle sengwanete ho na le ditaba tse wa kekeng a o bolella tsona. ya Motswalle sengwanete o rata ka molomo empa ka pelo ha o rate. o rata ka molomo empa ka pelo ha o rate. Ka pelo ha o rate Ntate Motau. O rata fela ka molomo le leleme. A ka o babatsa ha o kena o apere sutu. O retse dieta tse ntle ha o qeta o tshwara ha o sharp nose eo. Khaletse le fashioneng. maine Ya o ha se motswalle ya o ratang ka pelo ya hao. Ntate Motau ho na le motswalle eo ke mo hopolang. Re tlo nka nako re dutse ho yena. Monna ena bitso la hae le hlalosa ntate kapa poko e ye ho modimo. a tsama maine Monna ena ya o ke buang ka yena ke ngwana khaitsedi ya Dafita ya bitswang Tserutsha. Ntate Motau ke ngwana khaitsedi ya Dafita. fiela maine Mme Ntate Motau monna ye ke buang ka yena e ne le monna ya mafolofolo ya phahameng, monna ya sefutho ya betsa lerumo ka le letona le letshehadi. fiela maine Ho na le letsatsi le le ntwa e ne lohlame ba tse Ntate Motau ba Jebuse ba hana Dafita a kena Koboshianeng. Dafita phamisa lentswe ya re ya tla ya pele ya lwane a re eo ke tla mo etsa kgosana kapa morena. Nahana na ho phahame man kakata a phahama monna eno a tshwere rumo la hae. Ntate Motau mo tlommone kgohlopo ya hae e ne tletse maruma, e tletse metsu. Ntate Motau a nkile sekhampa betsa ka leruma, kakata a sa betse ka leruma hape a fula ka seka. kakata Ntate Motau a fohla a kena ba Jebuse ka lehare. Banna ba wa ka o le letona le letshehadi Dafita re wena ke a o phamisa o be molaodi haleluya wa mabotho wa Dafita. Momamedi wa iputsa moruti maine Ntate Motau le ho kae re se re le bukeng ya bobedi ya Samuele. Re bukeng ya bobedi ya Samuele. Momamedi ke kopa mpo tsamaye le rona le qhepe Ntate Motau re ho 285. Monna yo re buang ka ena le bitso la hae ke Joabe. Le qhepe 285 re bukeng ya bobedi ya Samuele khaolo ke 10. Le nang le metso e robedi ka nako ena Absalome o sa fetohetse ntatae. Absalome o fetohetse ntatae Ka nako ena le motswalle moruti maine ya mahantle bua
le motswalele bile le moeletsi wa Davida e leng Akitofele. Bibele ha e motolo ka ere monna Yohane a buane ka ho botsitse molomo wa Jehova. A sa kwenehetse Davida ntate motangwa ko utlwe. Monna ya neng a eletsa Davida o sa eme le moraya kwinihileng e leng Absalome ho lwantsha Davida. Ntate motauntaelo e ne itse Absalome atle a fungwanwe mme atle a tliswe a bolokeile. A re ke re qale mona ntate motaunte maneng ya 9 a re ke ho 284 ke yona 285 a ke re qale temaneng ya 9 ha ile Absalome ke yona haile Absalome a tswa kgahlana le bahlanka ba Davida. Absalome o nakaletse esele. Absalome o nakaletse esele ha e fihla tlasa makala a lohaneng a sefate se selelele sa Terebinte. Hloho ya Absalome ya tshwaswa sefateng sa Terebinte mme a leketla hara sebaka se mahareng a lehodimo le lefatshe. Esele e le tlasa hae yona ya feta. Ntate motaung Absalome o furalletse ntatae. Akitofele ya neng a sebetsa le ntatae monna ya neng a tshepahala o kwenehetse ntatae o motswalle ya jwang. Ya tla ema le ngwana ya kwenehela ntatae hore a lwantshe ntatae o mo supporte. Yo o motswalle ya jwang ya kenang dintwa tsa malapa o supporte bobe o motswalle ya jwang. O motswalle ya jwang ya tla tshwanela hore a bue bohlweki a bue botle ba o bua bobe. Jwale Absalome o sa leketlile sefateng. Moriri wa hae wa motlo molelele ke ona o tshwasitseng sefateng sa Terebinte. Temana ya 10 monna e mong ha bona ho ha tsebisa Joabe. A tsebisa Joabe a re bona ke bone Absalome a lepelletse sefateng sa Terebinte. Joabe a fetola monna ya mo tsebisang a re mme ha o mmone a wa ka wa mmolaya keng hona moo. Nkabe ke o neile dishekele tsa silivera tse 10 le senyepa. Monna yo a re ho Joabe le hojane nka newa dishekele tse 1000 matsong aka. Nke ka isa letsoho la ka ho ngwana morena e tswe morena a o laetse wena le Abishai le Itai re ntse re utlwa a re bona o sebe motho ya amang mohlanka Absalome. Ntate motaung wa utlwa monna hore Absalome re ho yena wa bona ho ja no monna ile nka be ku file dishekele e tšhelete tse shume ka ba ka o fa le senyepa. He banna monna yena hore nna setswalle sa ka ha se rekwe. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele. Ntate Maine tswela pele ngwaneso ho fihlela metsotsong a 30 ka mora hora ya 10 ka kata. Ntate motho monna hore ha ke rekwe ka plate le ka le bekere la sonoma poti. Monna ena hore ha ke rekwe ka coffee le dikuku tse 2 tse 3. Ha ke rekwe ka dijo nna. Monna ena ore nna ke duli ka mabitso a batho ha ke re hlo ya motho. Re ntse ke hlokang ke bua tshireletso ho yena. Monna ena ore ha ke tsamaye mekete ya bosawana ya maseng rang bana ba batho e buang ka bana ba batho ha sena yo Absalome sabeile praise o itse ke tla o fa dishekele tse 10 re senna. Ha ke tsamaye dikopano tse tletseng bosawana le bokakalope. Ntate motang ke thapelo ya ka re momamedi e mong le e mong ho kenyeletsa nna le ntate motang re skaba ra ba ra lika. Hallelujah. Ra amohela mpho ena le dikgapha le madi ya motho e mong. Kakata monna wa hana re nkeke ka etsa jwalo ntate motang ke kopa re ke re shebe bibele ha se bua maerente maneng ya 13. Ha re shebe temana 13 re thewe ka yona. Re thewe ka yona le hojane ka etsa ke pata. Le hojane ka etsa ke pata. Ha ile mona o setaba e ka patelwa morena le wena e ka be
o mpoletse. Joabe a re, Joabe a re, ha ke na ho dieha hakalo ka baka la hao. aha, Ya ba o nka marumo a mararo letsong la hae. yo, A hlaba Absalom pelong ka ona. ntate Motaung, a mo hlaba pelong. A mo hlaba pelong. Bibele Absalom a ntse a le hara sefate sa Terebinte. Absalom a ntse a le hara sefate sa Terebinte Ntate Motaung, a sa utlwa. Absalom o ntse a utlwa nama le moya di ntse di le mmoho. A Maine, Empa o ka hara makakabetsi. Ntho e mo tshwasitse. Ntho e mo bofile. Ntho e mo tantetse. Tebello ke ya hore ho be le motho a mo thusang. Ho tlamella ye wa tsebang hantle hore yena ke ngwana wa ngwana bo mme wa ka. Ha le jwalo ke ngwana malome. Wa tamela motswala ya tshwere le marumo a mararo. Ntate Motaung ne ke tlo utlwa ha ile lerumo le le leng. Empa mo hlaba ka marumo a mararo. O mo pshata ka lerumo la leshano. A mo pshata ka lerumo la diketseletso. A mo hlaba ka lerumo pelong a ntsa utlwa. A kene social media, Ntate Motaung, Facebook, o ka di bitsa ka mefuta ya tsona. Absalome o na le marumo a mararo. Momamedi elellwa. O na le metswalle e nang le marumo a mararo. Kakata. Ya tlango le matsempa potswere wena. O motswalle ya tsona. Ntate Motaung, ke shebile nako. Bua Maine hle. Ke kopa. Mohlomong ke re Absalome o entse phoso. Maine. Ka marumo a mararo o na le bana ba batho ba lemaditsweng. Hallelujah. A hlajwa ntsa utlwa. Bibele jwale rona ntsa utlwa. Motho a bua ntho e kana ka taxi mo dutse o ntso utlwa. Ntate Motaung ehlile o e bua ra tsebe ho e utlwa. Ntate Motaung pa mona ke kopa re re. Mohlomong Absalome o entse phoso. Amen. Mohlomong o entse phoso. Barutehi ha ba le teng ba ne ba tlo re moruti mo fe benefit of the doubt. Ntate Motaung ke kopa ha re mo fe sebaka hape. Hallelujah. Ha re mo fe sebaka sa ho sokoloha. Ha re mo fe sebaka sa ho iphumana. Jwale re fetelela re ye ho yena chapter 19 re re mohlomong e ka rutla loka. Eba se re feta re ya khaulong ya 20. Ha re fitla khaulong ya 20. Ho na le nthonyana e batlang e makamakatsa tjena. Hona ka o 19 ka mo Ntate Maine re ya 20 jwale. Ha re ya khaula a ke re jale 19 Ntate Motaung. Ke itse ke le mo fe sebaka. Ke re una le wena ha re mo fe benefit of the doubt. Re monana e ka nna ba o na se hantle tsatsing leo. Khaulo ya 20. Khaulo ya 20 e re Le Quebec 288. Ntate Motaung. Temana ya bone re qala ho yona. Hantle ne sa batle re qale temaneng ya bone ka baka la nako ha ke shebile. Empa ha re qale temaneng ya bone re ebile morena o re ho Amasa. Mmemele banna ba Juda ka tshiutse tharo le wena o ko beteng. Ka ho Amasa ya mema Juda ampadi e ha tlola nako eo a ibetsweng. Ka baka le o Dafita re ho Abishai. Jwale sheba Mora Bikri o tla re senyetsa ho feta Absalom. Ya wena le bahlanka ba monga hao o mo phallele e sere mohlamong a bona a metse marako a re phonyoela jwalo. Ha o le jwalo Banna ba Joabe ba ya le yena ha mmoho le Bakerete le Bapelete le ba le Halebo Halebo. ba tloa Jerusalema ho phallela Sheba Mora Bikri. Ntate Motaung sehlooho sa rona se re o motswalle ya jwang. O motswalle ya jwang. O motswalle ya jwang re bone Absalome a bolawa ke motswalae. A mo hlaba ka marumo Amen. a mararo. Ha hlajwa bophelo ba hae. Ha hlajwa career ya hae.
ha hlajwa ditjhelete tsa hae. Jwale re kgaolong ya 20 temana ya 80 ba sere ba re ba sa fika lefikeng le leholo le Gibeone. Amasa tiana le bona. Ntate Motang re tsele temaneng ya 80 e ba bebele sere ha ile Joabe. O ne a ikgahlotse ka sabole hodima diaparo tseo a di apereng. E ne ile ka selateng sa yona e tlamilwe thekeng la hae. Ya re ha tsamaya ya tswa ya wela fatshe o motswalle ya jwa temana ya borobong re Joabe a re ho Amasa ana o sa dutse ka khotso na ngwaneso. Joabe a ba tshwara ditedi tsa Amasa ka letsoho le letona. Are wa mo aka ntate Motang ke kopa re shebe mona. Sabole ile ya wela fatshe ya Joabe kitse Joabe re mo fa monyetla wa o sokoloa re se re le kgaolong ya 20 moruti temana nyena ya borobedi kapo o tloa temana nyena ya borobedi temana ya borobong Joabe sa re ho Amasa hore na o sa dutse hantle sa dutse ka khotso na ngwaneso ke verse 9 ya chapter ke verse 9 Joabe ha ka o tshwara ditedu tsa hae ke tlwaelo ya hore ha o na le setswalle dinakong tseo o no tla tshwara motswalle wa hao ka ditedu bontsha khotso mo tshwara ka ditso a mo tshwara ditedu ntate Motang ka letsoho le letona Bibele re are o a mo aka athe Amasa ha le mo sabole e ka letsong le leng la Joabe ntate Motang ka yona Joabe a mo hlaba mpeng ntate Motang a horomeletsa mala ha fatshe ntate Motang a se ka hlaba la bobedi a shwela gona mo ntate Motang mo bolawa ke motho ya tlileng a re sa dutse hantle ya ile nga mo tshwara ditedu nga mo pholla ntate Motang mo bolawa ke yena ya neng mo aka Bibele ra theha le moa ka letsoho le leng hore o tshwere sabole o motswalle ya jwang o a aka wa hlaba o motswalle ya jwang o a dumedisa wa bolaya o motswalle ya jwang o a atametsa wa sutumetsa o motswalle ya jwang ntate Motang Joabe ha atamela Amasa ntate Motang Bibele re sabole ile ya wa ho yena ya re hae wa tshwara ka letsoho le leng ntate Motang potso ke yena o motswalle ya jwang o ba rata fela mahlong o tloa mo o bua ka bona ha ona le bona o ba lakaletsa botle ha ba tloa o ba hlaba ka leruma o ba lakaletsa bobe o motswalle ya jwang kapo motswalle ka nnete ye tla re motswalle wa hao ha le tsietseng o ema le yena ntate ka lebitso la Morena Jesu Modimo wa ka re thuse re be metswalle ya nnete ho metswalle ya rona a ke re eme le bona haleluya ha re bue le bona re ske ra bua ka bona haleluya thusa dipelo tsa rona re be le ponanletso mme re rate e le ka nnete re be metswalle ya sebele re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste re ya leboha ntate amen Mommamedi motle ke mo re fellang teng le ntate moruti Maina lenaneo lena o ka iphumanela lona wa le reka e ba lenaneo la hao a mo pholla diteng a tlo mo hlaba mpeng ka lerumo a motsa hore na o santsane o phetse hantle khotso e sa le tenna a thi ke yena yo molaya magulong a matala ke a leboa mofokeng e motle ntate Motang re fe Modimo sebaka a etse mosebetsi amen